Turabahaye mwiriwe, abandi mwaramutse, bakuze mwese ba Ikangure TV, bakuze mwese ibiganiro by'ubuzima aho muherereye hose ku isi. Turamutsa abari hano iwacu mu Burundi, abari mu Rwanda, abari mu bihugu bitandukanye, Australia, Amerika n'ahandi. Mwese muti turabaramukije kandi mubandanye guhezagirwa mwese, abariko muranyumviriza nk'uko bisanzwe bimeze. Uno musi rero mu kiganiro c'ubuzima tuza kurabira hamwe kandi kino kibazo mbona bamaze igihe cane bariko bambaza, kijanye n'igihimba c'irondoka c'abagabo, aho usanga hariho abagabo bamwe canke abahungu benshi ashobora gukura, agakura ibindi bihimba vyose bigakura, amaguru agakura, amana agakura, umutwe ukavyibuha, mugabo ugasanga igihimba kimwe, na cane cane ikicirondoka, arico bita imboro, carazingamye, hamwe ushobora gusanga kiriko kimuteza ikibazo c'agasuzuguro, eka ndetse n'ikibazo c'umubano muke hagati ziwe n'uwo bubakanye. Benshi rero ukumva nk'umudamu ariko agutelefona wiwe, akubwira amajambo kabisa wumva ateye agahinda, aho usanga umudamu akubwira ati: "Jewe n'ukuri haraheze igihe kinini mbana n'umugabo, ariko nta munsi n'umwe aranyabira numve ko nawe ari umuntu w'umugabo." Abandi ukumva mama akabana n'umuntu w'umugabo, ugasanga ni bamwe usanga bakora akanya gato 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 cane, bigatera abadamu benshi imisonga mu nda, ugasanga abadamu bagomba kwiyahura. Benshi nkabona bagiye bazana abagabo babo aho ndi ku biro, usanga nyene ari ibintu bimeze nabi nabi gose. Abandi nabo ugasanga niyo yari akomeye yaragize ikibazo c'izingama, bamwe bitewe n'ivyo bagiye bacamwo, abandi bitewe n'imiryango bavukamwo, abandi bigaterwa n'ibibazo nyene vyiwe yagize, ugasanga agahimba kiwe karazingamye, kakanka gusokoka, ukabona nyene kumengo n'akantu gatereye aho nk'ak'umwana, aho usanga iyo agomba guhuza igitsina umudamu ayoberwa ko ariko arabirwa n'umuntu w'umugabo canke n'umuntu w'umwana. Ugaca usanga rero bitanguye guteza benshi akajagari mu ngo, hehe gusuzugurana, ugasanga biriko bigenda vyonona ingo nyinshi. Nagenda bigisha ibintu bitandukanye cane, hari abamaze kwivuza, hari abamaze gukoresha imiti nababwiye, benshi bagiye bakira, n'abandi hirya no hino abadashobora gushika ku ivuriro bari mu bihugu bitandukanye, mwagiye mujye mukoresha ijya miti. Uno munsi rero niyo mpamvu nabazaniye uno wundi nawe, kugira ngo bajya usanga bafise ibitsina canke inzanyi zabo usanga hari kudutsi mengo turagumye, canke abo bantu usanga bakuze, ari abatama canke ari abagabo bakuze, bashobore kuronka ikintu kibusta imitsi, ikagira imisemburo n'amaraso akaba menshi, maze imboro igasokoka, ikanaguka bushasha, ikaba nyene imboro yuzuye y'umuntu w'umugabo. Muze kumviriza neza, muce mwongera kandi rero muhanahane bino biganiro. Murabona ko nari maze n'iminsi ntabashikiriza ibindi biganiro, kugira ngo mbanze nihweze neza uburyo uno muti ukora amateka kandi ugafasha abantu benshi cyane, kandi ari ibintu bakora biboroheye. Nuko rero muze gutega amatwi, mwumvirize muri make uko bimeze, hanyuma muce mwandika ahantu quelque part. Murazi ukuntu nkunda kubigisha, uca wandika quelque part ibyo navuze, hama nawe ugaca ushira mu ngiro. Abaza kugira ibibazo murashobora guca mutwandikira kuri iyi nimero mubona mba nabahaye, canke mukaza hano ku ivuriro iyo ari ibintu mubona ko bisabwa ko gitorerwa inyishu ku buryo bwihuta. Reka rero tubanze, imbere yuko dutangura, duhamagarire bajya abantu bashasha aribwo bwa mbere bakurikiranye bino biganiro kuja mu muryango w'abandi benshi, kugira ngo tubandanye tuba benshi bishoboka, mu buryo bwo kumenyesha imiti cane no mu buryo bwo gufasha benshi gose. Mu kuraba ijambo subscribe canke s'abonner canke suivre, bivana n'aho ariko arabira ino video, agaca yiyabonesha canke agafyonda kuri suivre, ukozako ukuboko gusa. Nza numva benshi bambwira ngo: "None ibyo bintu byo kuyabonesha ngo babigira gute?" Ufyonda kuri suivre canke ugafyonda kuri s'abonner canke kuri subscribe. Urebye ku video munsi yayo ucuyibona, cyangwa uravye hejuru ya video ucubona aho vyanditse. Hanyuma iyo uhejeje rero gufyonda kuri iryo jambo rya suivre canke s'abonner canke subscribe, ni kuvuga rifyondako abantu bashasha, abantu biyabonesheje kera abo ntibikenewe. Hanyuma muca kandi muri abantu handitse partage canke share, kugira ngo muce mukwiragiza rero sasa abandi bantu bagenzi banyu, imiryango itandukanye, bagende bayibona, kuko ibiganiro kuva aho ntanguye kuvyigishiriza murabona ko ubu na rimwe urwaruka rwahora rwishora mu bintu vyo kwikinisha cane, benshi barabihevye. Ngira asha ubu ngira nta muntu akija muri ivyo bintu vyo kwikinisha, kuko benshi baramaze kubona ko ushaka ubigire rimwe canke kabiri. Uko imyaka igenda iza irahera, ugenda uza urabona ingaruka z'ivyo bintu, ukayoberwa wewe iki kintu wacumuye, ukumva n'inzigo igomba kukwica. Rero ku bantu mwamaze gutora udukaramu twanyu, uti dukoresha iki? Mwabonye ko naberetse ikiraya, ndabereka amasho, ndabereka indimu, ndabereka imwe bita boron powder, ndabereka urya muderi, nongera ndabereka kandi na tunguru sumu. Ni kuvuga rero, ubwa mbere na mbere ubanza ugafata tungurusumu, ukagira nk'intete 30 cyangwa ukagira mbere 30 ziranarenga, kuko kenshi ukoresha nk'igoma zine, igoma zine nizaba ari sawa. Ugaca utonora burya butunguru bwose burimo, ugaca ubusekura canke ukabusya. Maze kubusya, uca ufata amasho canke ishu, ukarikatagura, ugaca uzana amazi ashushe ugacishamwo kugira ngo urironge n'amazi ashushe, niho aba ari sawa. Hanyuma ugaca urisekura naryo, ugakanyamwo jus. Ni kuvuga uragira nk'amashabiri, ugakuramwo jus neza neza ingana n'iritiro, iritiro yose y'isho gusa. Urareba bijya bisho binini binini, donc ugaca ubigira uko nyine. Ugaca rero urondera ikiraya, ugaca urondera rapezi, ugaca uyisya, ukabisya ibiraya, ukagira ni kuvuga nk'inusu y'ibiraya, ukayisya, ukayisya, ukayisya. Ni kuvuga haravamo amazi, ukayakanya, donc havamo amazi inusu nyene, amazi avuyemwo aba ari ayo nyene. Hanyuma ugaca uvanga rero ya litiro ya jus y'amashu, ukavanga na za tungurusumu, ugaca uzana ugakanyiramo indimu zibiri zikwiye neza, zinini zinini, canke zitatu iyo ubona ari zito zito. Uhejeje gushiramwo iyo jus, ugaca uzana rero ibiyiko 4 by'iyi guro. Murabona ko nkunda kuyibabwira cyane kubera uku kuntu ituma imitsi ipanuka kugira imboro ivyibuhe, hamwe n'uyu muderi uyu utuma isoko ngo igize ifumbire bishasha, igasonga ija imbere. Aha nubwo woba ushaje canke umeze gute, usanga nyene yegeye imbere nyene, ikaboostinga nyene amatestostérone canke amahormone, donc ikigabo ikegera imbere, aba ari nk'ifumbire wo fete uri gushirayo. Hanyuma uhejeje bo, ku bantu bajya usanga bafise nk'inguvu nkeya cyangwa ugasanga baramaze kuzima, bajya ni kuvuga bobo nibo baza kongeramo irya fu y'imizi y'indimu, indimu zizirura nyene, citron. Hanyuma bagaca bashiramo n'irya fu ya petit cola, mbo bagaca bongeramo n'irya white powder. Gusa aho ni ku bantu usanga bobo usanga bakeneye kongeramo inguvu, ariko kandi atari muri ba bandi bigeze kwikinisha, kuko ngira ngo mwarabonye ko bajya abantu usanga barigeze kwikinisha, kubera kajya gatisi indani, kajya karingoti kamaze kuguruka, kujya kuntu kuguruka, donc bariko bagafyirituza bagirente, umuntu atabambaye kunagura. Ngira mwarumvise ko ibintu byose akora usanga ari zéro. Niba abandi usanga bari bagenda hariya bafata imiti, bagenda hariya bafata imiti, bose ukumva ngo ntacavuyemo, kubera usanga bakorera imiti hanze, ni nko hanze ofete, usanga bononekaye muri moteri, ntibamenye na kimwe, bakaguma basudirira ko kumbe ibintu byarononekaye rwose. Mu kunywa rero, ni kuvuga ugira agakombe, kaya gakombe uwo wose uba wakoze, uza upima agakombe kaya gapima irobo canke 250 millilitres, kamwe mu gitondo akandi ku mugoroba. Hanyuma ugaca uza urihereza, udafata inzoga, amata n'itabi ukabihagarika. Nuko rero bimeze. Reka muce mutangura rero, abankurikiranye, mugende mushire mu ngiro uko nyene mwagiye mwumva ndi kumwe ndabivuga. Maze bajya usanga bakunda kunsaba nimero, ngo nimero ya WhatsApp canke ibiki. Nimero ni nyene nabahaye ya 68 136 785. Iyi ni nimero ya WhatsApp, cyangwa ushobora gutelefona ku direct ari ikibazo kiseriye, canke iyi yindi biri kumwe irana kuri video iyo ukeneye kuza canke gusaba ubufasha bwihuta. Aho uri hose ubufasha buragushikira, nubwo wowe uri i Buraya. Hanyuma eka rero namwe umuntu abasabe gukwiragiza, kugira ngo nta bintu by'inzigo uba usanga birimo. Ibyo barakunda kubivuga ku Barundi cyane, ngo ubabwiye ngo partage, ashaka ikintu akimenye kibiciwe gusa. Ugasanga gupartaja kujya ku bandi bameze nk'Abanyarwanda canke nk'abantu usanga bateye imbere, nta bintu by'inzigo bafise mu mitima. Ikintu akimenye aryoherwa iyo abonye ko n'abandi bakimenye, ugasanga bifise amapartage menshi gose, kandi ugasanga bitera n'inguvu ujya muntu yababwiye umuti, kuko aca abona ko abwira abantu bumva. Murakoze rero mwese, muheze yigwe n'Imana. Nawe mu kiganiro c'ubugaruka tuzorabera hamwe uko bavura. amaso, kuko nanjye ndabona ko yabangamiye benshi, kandi benshi bamaze igihe banasaba imiti ku bijanye n'amaso, ko boshobora kwironkera imiti yoroshe bakayitegura. Bye bye, nawe mu kiganiro c'ubugaruka.